Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Дэбесын ёрос администрацилэсь тӧрозэ Владимир Черныхез ужезлэсь мозмытӥзы. Ужоскетъёссэ дырызлэсь вазь дугдытон сярысь пуктэтэз кутӥз ёросысь депутатъёслэн кенешсы. Вераны кулэ, 24-тӥ оштолэзе солы ӵектӥзы ни вал ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкон сярысь куриськон гожтыны, но Черных пумит луиз. Соку ини депутатъёс Россиысь ужъя кодексэз киязы кутӥзы. Со тӧроен юнматэм тупанкылэз одӥг ласянь уретыны луонлык сётэ. Мугез ма, во-первых, кык пол нырысетӥ заместительзэ со увольнять карылӥз незаконно. Судъя со восстановить каремын вал ужаз. Собере кутӥз ужаны пизэ, кудӥз шедиз наркотикъёсын, али судить каро сое. Ми со шоры спокойно учкыны ӧм быгатэ ни. Собере со заместительзэ уволить каременыз бюджетлы лэсьтэмын изъян 288 но 500 манет. И вот со берыктыны кулэ. Ёрос администрацилы выль тӧроез быръён понна нош ик конкурс ортчытоно луоз. Александр Глуховлэн ивортэмезъя, вожвылъяськыны мылкыд карисьёс вань ни. Озьы ик со оскемзэ вераз, выль кивалтӥсез быръёнэн уз ни янгышалэ шуыса. Дэбес ёрос администрацилэн выль тӧроезлэн нимыз тодмо луоз октолэзь ортчыса. Нош со дырозь ужъёсты быдэсъялоз азьвыл тӧроезлэн воштӥсез, коньдон ужпумъёсъя управленилэн кивалтӥсез Василий Поздеев. Мукетыз воштӥськон тазалыкез утёнъя министерствоын. Министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Музлов ужезлэсь мозмытыны куриз. Тодады вайытом, министр луыса со ужаз 2009-тӥ арысен. Со интые юнматэмын Алексей Чуршин. Та дырозь со кивалтӥз Ижкарысь 10-тӥ эмъяськонниен. Со сяна, Алексей Чуршин Кун Кенешысь депутат. Пыриське ёзчиез луыса тазалыкез утён, демографи но семья политикая ялан ужась ӧрие. Кам шур вамен выжлэн куиньмос люкетаз юбоос лэсьтэмын ни. Инвожо толэзе ик, мызь лэзён вакыт йылпумъяськиз ке, ужъёс азьланьтӥськозы. Туннэ нуналлы 10 юбоос пукетъёс пӧлысь ньылез лэсьтэмын. Кылемез толэзь пумозь вуттэмын луоз. Буйшур дорын но лэсьтӥськон ужъёс чакламын. Отын 350 метръем выж пуктыны чакламын. Лэсьтӥськисьёс юнматэм радыкъя тыршо. 2015-тӥ арлы Кам но Буй шуръёс вамен ужасьёслы мынон-ветлон усьтӥськоз ни, нош 2016-тӥ арлы кыкез ик выж калыклы усьтэмын луоз. Буй вамен выж 5 иськем, нош Кам 10 иськем лыдъяське. Выль пуктӥськисьёслы луыса, Москваысен Екатеринбургозь сюрес 200 иськемлы вакчиялоз. Эшшо одӥг лэсьтӥськон уж сярысь, таиз радэ Ижкарын. Ижысь паськытатэм Карл Маркс ульчаетӥ ветлыны лэзёзы ни вуоно толэзе ик. Таиз арня пумо сюрес вылэ векчиятэм из кисьтозы, нош вуонояз асфальтобетонэн шобыртозы. Пӧсьтолэзе выль сюрес вылтӥ шыртыны лэзизы ке, быдэсэз объект соку ик дась уз луы на. Куарусёнозь котырзэ тупатозы, тротуаръёс лэсьтозы на, ивортӥзы транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын. Паськытатэм ульчаетӥ Карл Либкнехтысен Ленин урамозь кык пала ветлыны луоз. Со транспортэн тымиськем Горький ульчаез кӧня ке бушатыны луонлык сётоз. Гурт школаосысь 100-лэсь ятыр спортзалъёс выльдэмын, спорт тӥрлыкен узырмытэмын луозы. Физкультураез но спортэз азинтон понна коньдон висъяськоз федерал но элькун бюджетъёсысь, оглом ог 30 миллион манет котыр. Та дырлы школаос тодмо ни. Кылсярысь, Грах ёросын кык спортзалъёсты выльдозы. Новогорской гуртысь дышетсконнилэн инъетаз выльдӥськон ужъёс бере спорт клуб кылдытэмын луоз. Кыкетӥез школа Старые Ечи гуртын интыяськемын. Та ваньмыз школьный классъёс. Милям нылпиос та классэн туж уг ветло. Доречкозы но ваньзэ нулло соос. Соос дуногес классъёссы. Мон тани вераськисько эшъёсыным, мукет школаосысь, соос шуо, милям пе какой пе басьтозы анайёссы, соос пе телефон лучше басьто. Но не класс. А милям анайёссы класс окто нылпиоссылы. Василий Столяров физкультурая дышетӥсь. Та учырез туж данъяськыса, мактаськыса мадe. Ӟечча гуртын зэм но спортлы нимысьтыз саклык. Школаын укмысэтӥ классозь дышетско ке но, пиналъёслэн огъя командазы шор ёзо дышетсконниосысь нылпиосты но вормe. Но курадӟонзы спортзал. Татын ӧй вал али ремонт такой капитальный, шуод-а, мар-а. Тӥни ми асьмеос кӧня ужа, ӧй быгатӥм, тӥни буям, потому что вообще татын шыдын уг ни луы вал. Штукатурка усьылэ тӥни ваньмыз, мячикъёс йӧтыло, стена борды штукатурка усе. Опять тузон луэ вал, дэри татын спортзалын. Борддоръёс, выжъёс, укноос — ваньмыз ужась киосты кулэ каре. Учконо ке, шаерын талэсь но урод спортзалъёс вань, но ӧнерчиослэн синъёссы мукет суред адӟо вылды. Татысь дышетсконнилэсь кивалтӥсьсэ алӥзы ни: спортзал лэсьтэмын ӧз ке лу, 1-тӥ куарусёнэ школаез уз усьты. Совсем недавно была приёмка лагерей, И на приёмку приезжал и представитель, значит, с Роспотребнадзора из города Можги. Когда она зашла в спортзал, то да, в общем-то, её мнение было таким, что, скорее всего, мы школу, в общем, не сможем подписать документ, потому что ваш спортзал не соответствует требованиям, нормам, санитарным правилам. Школаысь спортзалэ мылысь-кыдысь гурт калык но ветлэ. Тол ӝытъёсы пиналъёс вуо анай-атайёсынызы, нош куд-огез песянай-песятайёсынызы но. Ас кужыменызы пичи ужъёсты быдэстыны выризы ик, но быдэсак ваньзэ вормыны уг пӧрмы. Солы коньдон трос кулэ ӧвӧл, но ведь отчы тубон кулэ, сыӵе ӝужытэ. Кулэ специалисты именно, чтоб технику безопасности соблюдали, чтоб нокин мияз шег мияз луы, мияз усе. А асьмелэн милем сыӵе ужасьёсмы ӧтчы ик ӧвӧл. Дышетонъя ёрос управление Ӟечча гуртысь школаез элькун списоке пыртӥз. Шаерын нимысьтыз саклык висъяське физкультураез но спортэз азинтонлы. Туэ гинэ федерал но элькун бюджетъёсысь залъёсты выльдон ужъёслы но спорт тӥрлык басьтыны ог 30 миллион манет висъяськоз. Таиз мынам медаль серебряный волейбол понна басьтӥ мон сое. Таиз куасэн визьылыса басьтӥ. Таиз тоже куасэн. Зарни медале гинэ ӧвӧл. Зарни медаль Дмитрий Александров одно ик утоз, но мукет дышетсконни ини. Пияш укмысэтӥ классэз йылпумъяз, но аслаз спортзалаз одно вуылоз. Со воштӥськоз ук, матысь дыре ини татчы лэсьтӥськисьёс вуозы. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь кык семьяос «Успешная семья Приволжья» вожвылъяськонысь лауреатъёс луыса бертӥзы. Фестиваль кун азьмуртлэсь ужоскетъёссэ быдэсъясь муртлэн Михаил Бабичлэн кичӧлтэмезъя ортчиз. Конкурсэ Приволжск федерал улосысь 24 семьяос пыриськизы. Пӧлазы Воткинскысь Письмаковъёслэн но Уваысь Нехорошевъёслэн семьяоссы. Кыксы но пӧртэм номинациосын нырысетӥ интыосын пусъемын вал. Удмурт егитъёс кык кун кылын вераськись огазеяськонъёсты йылэтыны юртто. «Шунды» но «Удмуртлык» огинъёс «Вераськиськом удмурт кылын» акци радъяло. Ужрад сӥземын Ижкарысь ӟуч но удмурт кылын ужась организациосты утчанлы но шараяны, со сярысь калыклы ивортыны. Егитъёс вань вазиськисьёслы «Вераськиськом удмурт кылын» гожтэм наклейкаосты дунтэк сётыны дась. Соосты луэ трос калыко интыосы лякылыны, лавкае, кафеосы, йырси чышкон яке кун ужъюртъёсы вуыса адями мед тодоз, отын тӥледын удмурт сямен вераськыны быгатозы шуыса. Кык кун кылын ужась огазеяськонъёс сярысь егит азьветлӥсьёс пӧртэм амалъёсын ивор но вӧлмытыны дась. Сарапуллы 234 ар. Чапак та дыр ӵоже Сарапул карлэсь инлыксэ нуллэ. Солы сӥзьыса, кӧснуналэ бадӟым шулдыръяськон ортчытыны чакламын. Бадӟым ужрад, нимамын со «Солнечный город», ортчоз «Сокол» стадионын. Пушкинлэсь нимзэ нуллӥсь садын радъямын луоз тунсыко концерт. Озьы ик быдэс нунал ӵоже ужалоз историяя но культурая музей. Озьы ик ортчозы спорт ужрадъёс но. Кужымзэс мерталозы теннисэн но футболэн шудӥсьёс, татын ик BMX-ъя Удмуртилэсь первенствозэ радъяны чакламын. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс верало, туннэ пильмаськылоз но уз зоры. Тол вӧсяськоз, секунд куспын 3-8 метре пельтоз. Ортчем нуналъёсы сямен ик ӝокыт возиськоз, термометръёс 29 градус котыр возьматозы. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом котьку сямен ӝытазе 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.